gimana kabar kalian? Semoga baik-baik saja dimanapun kalian berada guys ya. Oke guys, jadi kali ini kita bakalan San Mori guys. Kita San Mori ke KFC Keboiwo guys ya. Tapi kemungkinan kita bakalan lanjut cuman tikum doang ya di KFC. Wah, aku muter-muter cari pertama turbo, anjir lah. Untung di Dalung dapat ya, nggak jauh-jauh amat sih. Oke, kita gaskan ke KFC guys. Di sana ada Dek Yandi sama temen-temen ya. Ini udah jam setengah 9, buset. Spionnya baru ngeh aku cok, pakai spion Jalu sama spion standar anjir. Wah anjay, gacor banget. Semoga aku nggak ditinggal guys ya. Mana nih Dek Yandi? Oh itu cok, mana dia? Oh sebelah sana ya. Sepi ya. Bulan puasa mungkin guys ya, simpan-simpan energi. Ayo guys, semangat puasanya guys buat teman-teman muslim ya. Buset. Si Dek Yandi. Kenapa sih aku setiap ada FG pasti grogi guys? Kagak. Sementara. Kenapa? Suinya masih di gini, di repair soalnya. Busanya kacau banget. Tumben sepi ya? Apa puasa ya? Apa karena puasa ya sepi? Mungkin terjadi. Iya, Bang Afif katanya mau kesini tapi nggak ada kabar ya kak. Halo bro. Halo Bli. Halo. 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 Wadah. Yo Genbo. Kita bakalan berangkat ya. Kita sekarang campuran guys. Ada Mete, ada Harley juga guys ya.
lebih banyak ke sport sih. ZX25, R25, CBR, MT juga ada, MT 250 kalau nggak salah. Z250 juga ada guys. Jadi kita gaskan guys ya. Ayo guys, kita berangkat. Rame sangat guys ya. Oh, kita lurus guys. Woi, rame banget Cok. Nih di depan kita ada ZX head-on guys ya, ZX25R. Head-on parah Wah, sayang banget nih aku ngobrol sendiri Cok. Nggak ada petok guys ya. Petokku masih mati anjir. Besok tadi aku cek di Topet, ternyata harga baterainya lumayan murah, kisaran 180 kalau nggak salah. Kita udah naik Papua juga kemarin. Ya, pemerintah bener. Bawa beli wayu, ntar suruh mencet atas kita, truk. Dah hidup nih. Oke guys, kita gaskan ya. Masih ada kah? Wah, wow. Kepentok Cok. Kasihan. Ini jalanannya ngeri juga nih. Takut kepentok guys ya. Kita cari teduh guys, motornya panas guys. Si putih panas guys. Kepanasan dia loh. Ayo sabar putih, kita mainnya ke tempat dingin kok. Oke guys, kita masih di perjalanan ya. Ini nggak tahu nih masih jauh atau enggak guys. Tapi emang cuaca hari ini tidak salah guys ya. Cerahnya dapat, sejuknya dapat guys. Wah, ada layangan cuy, aku kira drone anjing. Ini kita libur ke Bedugul sama Kintamani dulu guys ya.
Cuaca di Bali lagi random banget nih, terutama anginnya kencang banget guys. Angin kencang-kencang banget nih akhir-akhir ini cuy. Banyak pohon tumbang, udah banyak makan korban guys. Udah ada berapa ya, 3 kejadian di shortcut yang Bedugul, entah yang shortcut yang mana, itu ada longsor guys ya. Habis itu di Plage daerah Petang ada yang ketimpa pohon gede banget guys ya. Kasihannya tuh korban nggak ada yang selamat guys, makanya jadi ngeri ya cuaca macam ini guys. Jadi kita ambil safety-nya aja guys, dan buat korban semoga diterima ya di sisi Tuhan ya guys ya, dan keluarganya ditabahin guys ya. Kita kan nggak tahu ya kalau udah alam yang bertindak guys. Semoga selalu dilindungi ya guys. Oh, wih tempatnya bagus banget cok, masuk hutan anjir. Wow, mates. Oh my god. Getar cok. Wah becek pula anjing. Harus pelan-pelan ini mah. Wadidaw. Off-road kita guys ya. Wah ramai guys. Ini mau kayak mana nih? Ayo masuk. Wah. Mana? Buset.
Bocor. Panas? Muntah nggak? Kelebihan nggak isi air? Enggak, panas. Panas ya? Mm-mm. Hidupin dulu biar hidup kipasnya. Udah, Cok, tadi, Cok. Kira terus ada nggak? Oh. Panas ya? Sini. Udah loh. Ini apa panas? Iya. Batuk kecil ya. Up. Wah, gini set. Panas aja beli. Panas. Oh. Wah, kencang. Mendini hijau ngebut lagi. Pelan-pelan. Ya, besok dikit kan harus lah. Oke guys, kita makan-makan dulu guys. Untuk terbakar. Udah ya Andi? Wah ini CBR nya head on nih. Nah. Iya. Kayak digituin kode motornya. DND biarin. Memang kebagian perkara dia DND. Lupa dia sama motor sendiri. Ini kalau mau dikiloin motornya, mobil HP-nya aja.